Díobh gach duine agus tásúla gom go bhfuil sibh ag baint taitneamh as seachtain nó go le Cumann na Bhín. Is mise Naomh Bhríonán agus is as Kilceannig dom. A nocht seachtain nó le Cumann na Bhín, Tom chun taispeáint díobh conas bosca Pín Luaí cosúla seo a dhéanamh. By César Pín Luaí, Scoob Faintála, Glé PVA, Carclór, agus córta buí agus córta ildáte ag tastal chun an bosca Pín Luaí seo a dhéanamh. Cuir mé mo Glé PVA isteach an seo. Dús fáid do carclór agus tarraing gá circle agus den cinse go bhfuil siad ar aon bhéid. Anois cear iad amach. Uaireanta bíonn sé deacair carclór a ghearradh. Ceann amháin eile le déanamh. Anois fáid do cárta buí agus tarraing ceithre circle an uair seo. Arís den cinse go bhfuil siad ar aon bhéid. An ceann deireanach. Arís cear iad amach leis an César ach bhí cúr amach leis an César. An cé ceann déanta. Beagnach ann anois. Anois tá na circle déanta. Anois fáid do circle carclór agus do Glé PVA agus cuir an Glé ar an carclór. Fáid circle buí
agus gramig an circle buí agus an ggurcail carclór le chéile. Cosúla seo. An sin cos é bonóscion agus cuir an glé PVA ar an taobh eile. Ba circle buí eile agus arís gramig an circle buí agus an circle carclór le chéile. Anois cofmuid an rud céine a dhéanamh leis an circle carclór eile, arís cuir glé PVA ar taobh amháin. Agus ba circle buí eile agus arís gramig dá chéile iad. An sin cos é bonóscion agus cuir glé PVA ar an taobh eile. Agus gramig an circle buí agus an circle carclór le chéile. Anois tá an gá circle déanta. Ba le carclór arís agus an uair seo gearr amach dronalóg. Cosúla seo. Carclór so dronalóg mór seo. Agus ba an carta buí arís. Anois clúdaigh an dronalóg leis an carta buí. Ba glé PVA ag teastáil. Cuir glé ar taobh amháin. Cos é bonóscion agus gramig iad le chéile. Anois cuir glé ar an taobh eile agus támuid chun an glé chur ar an taobh eile. Anois fill an carta buí. Cosúla seo. Agus gearr na píosaí nach bhfuil ag teastáil. Cosúla seo. Arís ba an gá circle ar a dús fill an gá taobh don dronalóg mar seo. Agus an taobh eile. Cosúla seo freisin. Ionas go maith an gá taobh ar an aon méid. Cosúla seo. Anois ba an glé PVA agus cuir an glé PVA ar taobh amháin. Cosúla seo.
agus gramig an carta seo leis an ggurcail. Ba sé cosúla seo. Anois caithfimid lé a chur ar an taobh eile. Mar seo, agus cuir an circeal eile ar an taobh sin. Fág é le haghaidh nóiméad. Anois den céad píosa eile don seachtain an óg le cumann a bhíonn an ocht táid chun an aig a dhéanamh. So rinne mé an aig seo níos lua agus chuir mé súla crí ar agus miongara ach an uair seo tá mé chun spéaclaí gréine agus miongara a chur ar. Mar sin ba cuirta dubh agus cuirta dearg ag teastáil. So anois tá mé chun na spéaclaí a tharraingt agus an miongara. Agus tá chun iad ag gearradh amach anois. Ba píosa carta dearg ag teastáil le haghaidh an teanga. Anois tá mé chun na spéaclaí agus an miongara a chur ar an busca. Muna bhfuil pop ar cuirta i dáte a gcuibh is féidir le peann a úsáid nó paint nó cvéaróid atá a gcuibh. Anois táimid críochnatha agus is féidir libh an peann luaí a chur isteach. Sin é anois tásúla gom gur bhain sibh taitneamh as seachtain an óg a nocht agus go mhain hí sibh taitneamh as an cuid eile de seachtain an óg le cumann a bhíonn.